Dadi mas pangantunan ring bumi. Yén amunika kadirgane déwané, rasa sing ada nyameng pada diri kiamat. Sampunang bes banget judi sing diatur kiamat. Titiang alami. Ayo sama kanuwatan sira Sri Narayana. Adi, adi sang ajeng Adi. Kéwala ané jani ada ulungan semeton Adi. Napi ké punika Ratu Hyang? Tusing jarwe. Sangkané ada wong Bali ané tusing nyak menunggal, tusing nyak bakal nganutin pikayunan punika beli, cukup mawinan rasa tertunggu punika beli yang tadi. Aduh, ampura, yang itu, ampura, ampura, ampura. Dan mengke suara rawuh titiang sakadi mangkin Ratu, tuan wénten sané mabuat, sané mabuat Ratu. Puniki wénten utusan saking Jawi, sampun rawuh, rawuh kirang mulian Ratu. Wah, paman janan mangkana nanaken lamakan wedek ring Sri Narayana. Sira. Inggih, Ratu Bagong puniki, puniki sampun wénten saking Uriwa samangkana matura paya sira. Arya Gajah Wali. Sira. Ratu Dwagung luwih jagat Bali Prabu Cokor Dewa. Wiyati Ratu. Matur kama kawéntenan Cokor Dewa sakadi mangkin Ratu Aksi. Panubaktin titiang Ratu Aksi. Déwa Ira Sri Narayana. Paman, paman. Tusing jani lén jani luwih kalita ring kuasa kita. Disubané yén paman rauh buka jani mapan. Rasa sepet ngake buka mati paman. Mapan ada masih wong Bali ané tusing ngaku. Duké mawinan rasa pocol ngake buka mandiri yén sing nyayang pemilihan jagat Bali. Ratu kinaran jagat tu kinaran tunggal gumanti pang sida tiang ngilang jagat kewali yén kini kawéntenan kénkén nang tiang bakal ngilang jagat. Wiyati mautama pisan pikayunan Cokor Dewa. Wiyati kapatutané sang maraga nata ratu, kasayangan papenakan pangayodana. Wiyati utamané panjak punika Ratu Agung. Majanten sampun yéning Ratu suéca, sinah bakti panjang ring Dwagung Panjang. Indiké punika sampunang Ratu suéca. Pangéran, titiang sareng atin titiang pacang makusala. Napi malih minabang wénten Kresna Candra. Uli samangkana matur sira Arya Getas.